大阪府庁を訪問したのはイギリスのハイディ・アレクサンダー運輸大臣です。日本の交通環境を視察していて、今日の対談では吉村知事からある要望が。双方の交流往来をさらに活発にするために、ロンドンと関空の直行便の早期再開を期待をしています。We would also like to see direct flights between Osaka and the UK. 現在ロンドンでは複数の空港で拡張工事を進めているとした上で、Connection will become easier still between places like London and Manchester and Osaka. この後、運輸大臣は関西空港などを視察したということです。